Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki dir nou? Pandan ki enn dimoun ti pe marse, li resanti enn laswaf. Li ariv kot enn pwi, li desann. Kan li fini bwar, li pe sorti, li trouv enn lisien ki so lalang deor. Sitan li pe gagn swaf. Sa dimoun la dir, "Aler mwa sa lisien la pe gagn swaf parey kouma mo ti pe gagne taler la." Li redesann dan pwi la, li ranpli so soulie avek delo, li vini li donn sa lisien la. Allah subhanahu wa ta'ala remersie li e pardonn li. Hadis la dir nou, "فشكر الله له وغفر له." Allah subhanahu wa ta'ala remersie li, vedir rekonet ki zefor li fer. Get ki zanimo nou pe koze la, ki zanimo? Lisien. Pourtan, lisien ena konbien lalwa ki atase ar li dan din. Si li manz enn resipian, set fwa ou bizin lav sa resipian la, enn fwa avek later ladan. Konbien lalwa atase ar lisien? Me selman, kan inn arive to'nn donn li manze, to'nn donn li bwar, kan li an bezwin, get rezilta ki arive, frer. Depi sa hadis la, bann savan dir nou, tan ki to kapav servi dimoun delo, fer li. Parski dan servi enn lisien delo, ena dimoun inn gagn pardon Allah. Be twa to pe servi so bann serviter twa. Depi sa hadis la, bann savan dir nou, tan ki to kapav servi bann dimoun delo. To bwar, fini vid pou li donn li. Zot dir parski kan inn servi enn lisien delo, Allah inn pardonn sa dimoun la. Be ou kan ou pe servi bann serviter Allah. Ninport ki lokazion. De la nou al konpran kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, meyer sadaqa se delo. Meyer sadaqa se delo. E la, ser frer, kapav nou trouv li, on dirait, inpe lwin. Me selman se bann pratik, sirtou kan nou trouv dan bann plas kot ena boukou dimoun, ki kout nou demin nou net ris enn robine, nou met deor? Kone ena pei ena li. Enn dimoun lor sime, enn kout li pe gagn swaf. E li arete, li bwar la. Ou fer li dan enn fason dan miray, ki li fer kouma enn ti lavabo, konbien dimoun ou panse ti dan lebezwin, mank enn robine lor sime, zot kontign marse? Me selman ena sa kot ou. Kantite li kapav ed bann dimoun lor sime, frer. Pena mizilman, non mizilman la, hein? Parski delo la, kan pou koule, pa pou gete, se pa to, non. To enn serviter, to enn kreatir Allah, to pe swaf, divan mo laport ena enn robine. Pran bwar twa. Met li enn fason, si ou dire to inpe anpagouen, met li enn fason ki, dizon, se enn 0.5 kapav rant ladan. Parski ena pou kalkile pou dir, daswar si bann la vini ranpli boutey. Ena dimoun fini pans tousala, zot. Dan tou pozitif, zot pou bizin amenn enn lay met ladan. Me bizin lay pou fer manze gagn bon gou selman. Donk, fer li dan enn fason ki zis enn 0.5 rant ladan, pou li kapav tire, bann 1.5 la pa rantre. Me at least to kone to pe fer bann pli bon sadaqa.